Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле эпир паян Дмитрий Верьялов тата Екатерина Ракчеева сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ ир, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Ҫӗнӗ эрнене яланхиллех эсир пирӗнпе пуҫлатӑр. Ку йӑлана кӗнӗ темелле ӗнтӗ, ҫавӑнпа та ҫӗнӗ ӗҫ эрни сирӗншӗн тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ пуласса шанатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ку ӗҫ эрнине эпир тата та тулли кӑмӑлпа кӗтсе илетпӗр-ҫке пурте-пурте. Мӗншӗн тесен Дима сана уявпа саламлатӑп Ҫимӗк уявӗ ячӗпе. Халь иртсе кайнӑ уяв. Иртсе кайнӑ. Ну, чӑн тӗп уявӗ ӗнер пулнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та саламлатпӑр сире те, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫутӑ уявпа. Ялта пурте пуҫтарӑнмалли вӑхӑт. Ҫапла вӗт-ха, пурте пуҫтарӑнатпӑр, тӗл пулатпӑр, аса илетпӗр, астӑватпӑр, асӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та тулли кӑмӑлпа Иртнине аса илсе ачалӑха путса, кайран вара эпир яла таврӑнатпӑр. Шӑпах та ҫакӑн пек канмалли кунсем сирӗн те пулчӗҫ пулӗ тесе шутлатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑмра яланхи пекех сирӗн валли кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем, тӗрлӗ усӑллӑ рубрикӑсем тата яланхи пекех эпир сирӗнпе Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫыхӑну тытма питӗ хавас, кӗтетпӗр сирӗн комментарисене яланах. Пире ирхине ирех мӗн ҫырса хӑварма пултаратӑр, салам вӗҫтерсе яма пултаратӑр пире. Ҫырсарӑр-ха, Дима, салам тесе ҫырсарӑр-ха. Питӗ вӑйлӑ кӗтетӗп. Вот ирхине ирех кама та пулин калаҫас килет. Ҫавӑнпа та ҫырӑр, кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Ир пулсан кӑларӑм, пуҫланать, ҫӗнӗ кун пуҫланать, ҫӗнӗ ӗҫ пуҫланать, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать тесе калама та пулать. Кашни тунтӑкунран. Кашни тунтӑкунран ҫулла ҫитрӗ. Питӗ нумай кӗтрӗмӗр ҫак ҫуна, анчах та ҫанталӑкӗ ытлашши савӑнтарсах каймасть-ха. Ҫитет сана, ҫу уйӑхӗнче савӑнтарни те ытлашши ирӗ пире ҫанталӑкӗ кӑҫал савӑнтарма тытӑннӑ. Ҫавна май ӗнтӗ кӑштах ҫӗртме уйӑхӗнче савӑнтарас мар терӗ пулмалла. Лайӑххи кӑштах-кӑштах пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пулмаллине. Иртӗхтермест. Иртӗхтермест, ҫапла, тӗрӗс. Ир пулсан кӑларам пуҫланать. Тепӗр хут ырӑ ир сунатпӑр сире пурне те, юлташсем. Халь вара телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлар, хитре юрӑ итлӗр, пуҫлатпӑр. Шур ҫӗмӗртсем ҫеҫке ҫурсан, Ҫут ҫӑлтӑрсем вӑя тухсан, Саркайӑксем туй пуҫласан, Паллашрӑм эп санпа. Саркайӑксем туй пуҫласан, Паллашрӑм эп санпа. Юратнӑ савнӑ мӑшӑрӑм, Нихҫан сӳнми ҫут ҫӑлтӑрӑм, Чӗрем тулли юратӑвӑм, Эс маншӑн чи хакли. Юратнӑ савнӑ мӑшӑрӑм, Нихҫан сӳнми ҫут ҫӑлтӑрӑм, Чӗрем тулли юратӑвӑм, Эс маншӑн чи хакли. Шур ҫӗмӗртен ҫеҫкисенчен, Ҫут ҫӑлтӑрӑн шевлисенчен, Асамлӑ ир тӗтри енчен Ҫӗлерӗм туй кӗпи. Асамлӑ ир тӗтри енчен Ҫӗлерӗм туй кӗпи. Юратнӑ савнӑ мӑшӑрӑм, Нихҫан сӳнми ҫут ҫӑлтӑрӑм, Чӗрем тулли юратӑвӑм, Эс маншӑн чи хакли. Юратнӑ савнӑ мӑшӑрӑм, Нихҫан сӳнми ҫут ҫӑлтӑрӑм, Чӗрем тулли юратӑвӑм, Эс маншӑн чи хакли. Телей патне кӗпер хывма, чӑн юрату пӗрле тупма, пӗр арканми ҫемье тума кирлех туй кӗреки. Пӗр арканми ҫемье тума кирлех туй кӗреки. Юратнӑ савнӑ мӑшӑрӑм, нихҫан сӳнми ҫут ҫӑлтӑрӑм. Чӑн юрату пурри вӑл чӑнах та аван. Хисеплӗ телекуравҫӑсем нимӗнпе виҫейми пысӑк, таса, ҫутӑ туйӑм вӑл пурӑнма пире хистет. Кашни ир ӗҫе васкама хистет, мӗншӗн тесессӗн юратмасӑр та ӗҫе килес килмест-ҫке-ха. Ӗҫе те юратмалла, ир пулсан кӑларӑма та пӑхма юратмалла, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑма комментари ҫырма юратмалла. Куда тӗрӗс. Пичетлеме юратмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн ушкӑн сирӗн валли уҫӑ аса илтеретпӗр тепӗр хут сире. Туссем, сирӗн комментарисене яланах кӗтетпӗр, ҫырса хӑварма пултаратӑр. Паян нумайрах эпир сирӗнпе лакмин пирки калаҫасшӑн. Паян эсир пӗлмен пулсан экологсен кунӗ, ҫавӑнпа та саламлатпӑр пурне те. Эсир экологине упрас тесе мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Сывлӑш, шыв таса пултӑр тесен ҫыннӑн мӗн тумалла-ши? Ҫакӑн пирки мӗн шутлатӑр эсир? Питӗ актуаллӑ тема паянхи куна ҫакӑ вӑл ман шутпа ҫавӑнпа та комментарисем, комментари ҫыракансем нумай пур пулаҫҫӗ, пур тесе шутлатӑп эпӗ пуль тесе. Ҫавӑнпа та Ҫырӑр, кӗтетпӗр. Кӗтетпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эсир яланах пирӗн хастар пулаканччӗ. Ҫавӑнпа та ҫак хастарлӑх сирӗн ҫӗнӗ ӗҫ пуҫламӑшӗнче те пур пулӗ тесе шутлатӑп. Тата унсӑр пуҫне паян экологсен кунӗ пулнине Дима палӑртса хӑварчӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тата пӗлетӗр хӗвел пайӑркисен кунӗ. Ир-ирех хӗвел пӑхатчӗ-ха, ҫавӑнпа та хӗвел пайӑркисемпе киленме урама тухса кӗрӗр. Ну, ҫулла ялта пурӑнакансем вӗсем кӗмеҫҫӗ те ӗнтӗ, апат ҫиме анчах кӗреҫҫӗ. Ҫапла вӗт, ҫавӑнпа та киленӗр хӗвел пайӑркисемпе куҫ тӗкӗр тытӑр та пӗр-пӗрне ҫакӑн пек ҫутатма пултаратӑр. Ман кӳршӗ пурччӗ ялта. Ой, вара он ак ҫакӑн пысӑкӑш тӗкӗрччӗ. Хӗвел ӗнтӗ вӗсен енчен пӑхатчӗ ӗнтӗ чӑн малтанах Каҫ, каҫ енне пирӗн енче, ҫав пек ӗнтӗ кӑнтӑрла вӗсен енче вӑл тытатчӗ те, ҫав пысӑк тӗкӗре тытатчӗ те, вара ҫав пек хӗвел пайӑрки Прожектор пек ҫутатнӑ та вӑл. Унта сигнал ӗнтӗ Дима, да, урама тух тенине, урама тухма вӑхӑт ҫитнӗ тенине. Вот, тенӗ сирӗн те ҫакӑн пек тӗслӗхсем пур. Ага, аса илтӗм халь ҫакна та. Тата тепӗр паллӑ кун, паян питӗ паллӑ кун, Дима. Питӗ интереслӗ саншӑн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗнле те пулин тутлӑ апат-ҫимӗҫ кунӗ. Эп ҫавӑн пекех шутларӑм-ха эс тутлӑ апат-ҫимӗҫ пирки шутлан пуль тесе. Анчах та ҫук. Паян резин кӑвакалсен кунӗ. Ваннӑйӗнче резин кӑвакалсемпе ачасем чӑмпӑлтатаҫҫӗ вӗт-ха. Вот ҫавсен кунӗ паян. Ҫавӑнпа та миҫе вӗсем сирӗн ваннӑйӗнче нумай пӗчӗк ачасем пур пулсассӑн, ну, пухӑнать унта резин Кӑвакалӗсем ҫеҫ мар, унта крокодилӗ, качки темӗн те пур тӗрӗссипе каласан. Чӑнах та зоопарк тесен те йӑнӑш пулмасть, ҫавӑнпа та вот килте камӑн тӗпренчӗксем пур, нумай пулмасть, пӗр шӑпах та тата вот ачасене хӳтӗлемелли куна паллӑ турӑмӑр. Шутлама пултаратӑр, ҫырса яма пултаратӑр кӑсӑклӑ питӗ. А, пирӗн парне пур, Дима, кам хастар пулать пирӗн телекуравҫӑсенчен, ӑна эпир Чӑваш патшалӑх академи драма театрне тӳлевсӗр кайса курмашкӑн пӗр-пӗр спектакль, йыхрав хучӗ парнелетпӗр. Ҫавӑнпа та вот хастар пулма сӑлтав пур сирӗн, туссем. Ма ҫырса ярас мар, ма театра кайса килес мар, чӑнах та пирӗн ушкӑна кӗмелле те ҫырса хӑвармалла комментарий, урӑх ытлашши ним те тумалла мар. Тата тепӗр паллӑ кун пур пирӗн, Дима. Тата тепӗр паллӑ кун. Тата тепӗр паллӑ кун пур, пӗлетӗн-и, Раҫҫейре полици йӗркеленсе кайнӑ кун. Вот ҫапла, саламлатпӑр ҫапла. Ҫак уява паллӑ тӑвакансене паян пурне те чунтан-чӗререн чӑнах та саламлатпӑр. Тата каласа хӑварасшӑнччӗ, ак эсӗ каласа хӑвартӑн, ваннинче кӑвакалсен сарӑ тӗслӗ кӑвакалсен кунӗ тесе. Пӗчӗк ачасем кӑна мар, хӑш-пӗрисем аслӑ ҫынсем те юратаҫҫӗ ҫакӑн пек шыва кӗме, ваннинче ҫакӑн пек кӑвакалсем. Эс хӑвӑн пирки каламарӑн пуль. Ҫук, эп хам пирки каламарӑм. Пур ҫавӑн пек ҫынсем чӑнах та ма ҫав пек хитре выртас мар, ача пек вӑйпа ма выляс мар. Эпӗ кӑпӑк ӑшӗнче выртма пулать-ха. Кӑпӑкӗ те, кӑвакалӗсем те, хӗвел пайӑркисем те выляттарма юратаканнисем унччен теес каварӑн. Ма ача чухнехи вӑхӑта аса илес мар аслӑ чухне ҫапла да юлташсем. Ну, халӗ вара... Тата, тата тепӗр уяв пур, Дима, ӑҫта васканӑс паян? Ая, кала. Зарядка пӑхмалла. Ага, Уяв, вӑл та уяв. Зарядка пӑхмалла кӑна мар, тумалла пирӗнпе пӗрле ирхине эрех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн шӑмшака кӑштах ҫемҫетмелле, пирӗнпе пӗрле зарядка тӑвӑр. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Денис Московский, Джуз фитнес-клуб тренерӗ. Сире ирхи зарядка тума йыхравлатӑп. Мана паян Андрейпа Женя пулӑшаҫҫӗ. Пуҫлатпӑр. Паян эпир растяжка тӑватпӑр, пуҫран пуҫлатпӑр. Алӑсене пуҫ ҫине хуратпӑр, аялла тӑватӑ ҫеккунччен туртатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Кансаратпӑр. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Иккӗмӗш хӑнӑхтару. Пуҫа икӗ еннелле туртатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Кансаратпӑр. Тепӗр еннелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Маттурсем. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ пӗр алӑпа тепӗр алӑна тытатпӑр. Сулахай еннелле туртатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Кансаратпӑр. Тепӗр алӑна. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хӑнӑхтару. Алла ҫӗклетпӗр те туртатпӑр. Малтан сылтӑм еннелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр еннелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ урасене пӗрлештеретпӗр, аялла туртӑнатпӑр, пакӑлчакран тытатпӑр, чӗркуҫҫисене кӑшт хуҫлататпӑр, сывлӑш кӑларсан вӑхӑтра чӗркуҫҫисене тӳрлететпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Кансаратпӑр. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Кансаратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Урасене пӗрлех тытатпӑр. Ура пӳрнисем патне алӑсемпе туртӑнатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Ҫӳлелле туртӑнатпӑр. Ҫак хӑнӑхтарӑва тепре тӑватпӑр. Туртӑнатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ ҫӳлелле туртӑнатпӑр. Эсир, маттурсем, зарядка вӗҫленчӗ, пурне те лайӑх кун сунатпӑр. Ирхи зарядка тусан кунӗ те лайӑх пулать, кӑмӑлӗ те лайӑх пулать, сывлӑхӗ те лайӑх пулать. Сывлӑхӗ лайӑх пулсассӑн экологишӗн тӑрӑшма та вӑй тупӑнать. Ҫапла вӗт? Ҫапла, кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Паян эколог Сангуни экологи пирки ҫырса хӑварӑр пире. Мӗн шутлатӑр, мӗн тӑватӑр? Пирӗн тӗнче ҫутӑрах, тасарах пултӑр тесен, акӑ халь калӑпӑр, ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр пулсан, питӗ нумай ҫын. ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтарать. Тӗрлӗ ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтарать унта калӑпӑр. Кӗленче уйрӑм, хут уйрӑм, тӗрлӗ ытти япаласене уйрӑм пуҫтарса, кайран уйрӑм кайса таҫта таҫта хураҫҫӗ вӗсем. Вот эп пӗлместӗп, ӑҫта хураҫҫӗ вӗсем ҫавна уйрӑм пуҫтарса. Вот ҫакӑн пирки А мӗншӗн ыйтмастӑн эс хӑйсенчен эсир ӑҫта хуратӑр тесе? Ман паллаканнисенчен никам та ун пек аппаланмасть. Вот пӗлес килетчӗ, вот ман чӑнах та кам ҫакӑнпа аппаланать-ши, ӑҫта хураҫҫӗ вӗсем кайран, мӗн тӑваҫҫӗ? Эп пӗлетӗп, камсенчен ыйтма пулать. Камран? Пирӗн телекуравҫӑсенчен. Вот, юлташсем, эсир ҫакӑн пек уйрӑм пуҫтаратӑр пулсан тӗрлӗ ҫӳп-ҫапа ҫырса хӑварӑр-ха пире. Мӗншӗн ҫавӑн пек тӑватӑр эсир, мӗн тума тумалла ӑна ҫавӑн пек, ӑҫта кайран веҫ хуратӑр эсир, мӗнле ҫавӑн пек вӑй ҫитет сирен уйрӑм веҫ пуҫтарса тӑма. Вот ман вӑй ҫитмест, ман мӗнле пулин ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнсан тӳрех кӑларса кайса ывӑтап. Вот кайран ҫав ҫӳп-ҫаппа мӗн тӑваҫҫӗ-ши унпа? Вот ҫакӑ, ҫак ыйту та мана халь кӑсӑклантарма пуҫларӗ. Вот эп пӗлместӗп, ӑҫта хураҫ-ӑна? Ну, ятарлӑ заводсем пур ӗнтӗ ҫав ҫӳп-ҫапсене суйласа тата та малалла вӗсене пурнӑҫ параҫҫӗ хӑшӗсене. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем Димӑна ҫак вӑрттӑнлӑха уҫса пама пултаратӑр. Ӑҫта хураҫҫӗ-ши вӗсене? Экологи чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Вӑл сывлӑха та, ҫынсен сывлӑхне те, чӗрчунсен сывлӑхне питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа юлташсем ҫакӑн пирки шутламалла. Сывлӑх пирки ахальтен сӑмах пуҫармарӑмӑр, мӗншӗн тесессӗн шӑпах та сывлӑхлӑ пулӑр рубрика пӑхма вӑхӑт ҫитрӗ. Аван-и, хисеплӗ кураканӑм, сывлӑхлӑ пулӑр рубрикӑпа паллашма хатӗр-и? Эппин пуҫлатпӑр. Шӑмӑ сыпписем ан ыратчӑр тесен симӗс чей ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Унта полифенол антиоксидант нумай. Симӗс чей ҫавӑн пекех шыҫнине ирттерме тата кӑмӑрчак саланасран сыхланма пулӑшать. Ҫавӑн пекех тухтӑрсем брокколи, шпинат тата купӑста ытларах ҫиме сӗнеҫҫӗ. Вӗсенче С, Е, кали, кальци, витаминсем нумай. Кӑвар ӑшши ҫинче пӗҫернӗ какай шашлык сывлӑхшӑн сиенлӗ пулма пултарать. Енчен те ӑна виҫесӗр ҫисен, палӑртаҫҫӗ эндокринологсем. Экспертсем алӑ тупанӗ пысӑкӑш пӗр сантиметр хулӑнӑшлӑ какай ҫеҫ ҫиме сӗнеҫҫӗ. Унпа пӗрле пахча ҫимӗҫ пулсан та аван. Чӑх какайне вара тирсӗр пӗҫермелле. Шашлык нумай ҫини подагра чирӗ патне илсе ҫитерме пултарать. Кулленех пуҫлӑ сухан ҫини иммунитета тата нерв тытӑмне лайӑхлатать. Вӑл инфекципе кӗрешме пулӑшать. Сухана ӗҫ е ҫывӑракан вырӑна касса хуни те лайӑх. Микробсене пӗтернипе пӗрлех вӑл ӳслӗке те ирттерет. Паянлӑха ҫакнашкал хыпарсем пулчӗҫ. Чипер пулӑр. Ҫулла пуҫланнӑ май шашлыкне те нумайрах ҫиес килет пулӗ. Ӗҫлесе пӗтеретпӗр те ҫапла вӗт тӗтӗм ҫинче тутлӑ какай пиҫни вӑл ах мӗнле илӗртет-ҫке-ха. Пӗҫерекенсене ҫеҫ мар, кӳршӗсене те. Ах, халь канмалли кунсенче урама тухатӑн та, ах, тутлӑ шаш хуҫаланать унта. Хисеплӗ телекуравҫӑсем анчах та сывлӑхлӑ пулӑр рубрикӑна тӗплӗн пӑхрӑр пулсассӑн, тимлӗн пӑхрӑр пулсассӑн эсир пӗлме пултартӑр. Шашлык иккен нумай ҫиме юрамасть. Сывлӑхлӑ пулӑр рубрика. Сухан ҫимелле. Кашни кун пӗрер пуҫ. Пахча ҫимӗҫ нумай ҫимелле, нумайрах ҫимелле. Тата халь тата ҫулла пахча ҫимӗҫ тапхӑрӗ тесе каламалла. Хӑяр пиҫне Пуҫланать. Шуптӑр-ха, иртерех-ха халь. Мӗн вара хӑшӗсем пиҫнӗ, татса ҫиеҫ. Виҫӗ хӑяр татса кӗрсе ҫырӑмӑр тесе хыпарсем пӗлтерчӗҫ ялтан. Ох, савӑнтӑм ҫынсемшӗн. Хӗлле чӳрече ҫинче ӳстерме пуҫланнисем вӗсен пулса ҫитнӗ-тӗр ӗнтӗ хӑярӗсем. Сан пеккисем паллакансем пур-и? Ун пеккисем те ҫук. Ун пеккисем. Паян Димӑн мӗнле паллаканнисем пур, вӗсене шыратпӑр. Шыратпӑр пурне те. Аса илтеретпӗр тепӗр хут. Экологи пирки паян калаҫатпӑр, мӗншӗн тесен паян экологсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ тесе калама тӗрӗс пулать ун пек каласан. Професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки калаҫасшӑн эпир сирӗнпе. Экологишӗн пирӗн тӗнче тасарах пултӑр тесе мӗн тӑватӑр эсир хӑвӑр? Тата мӗн тумалла-ши тата тесе шутлатӑр эсир. Акӑ комментари те ҫырса хӑварнӑ, вуласа памалла пуль ӑна. Татидарская яланхи пекех пире ялан куракан ырӑ ир пултӑр сире ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пултӑр Катьӑпа Дима тет экологсене пурне те паянхи уявпа саламлатӑп. Вӗсен ӗҫӗ ҫултан ҫул пӗлтерӗшлӗ пулса пырать. Эпӗ ҫынсене экологсене пулӑшма ыйтӑттӑм. Ура айне ҫӳп-ҫап ан пӑрахчӑрччӗ ҫынсем. Курӑк ҫинче, ҫул ҫинче, ҫут ҫанталӑкра кирлӗ мар вырӑнсенче ҫӳп-ҫап ан тӑкӑнтӑрччӗ. Лайӑх япаласене те кӑларса пӑрахмалла ан васкӑр. Кама та пулин парӑр, ку япаласем татах усӑ кӳччӗр тесе ҫырса хӑварнӑ. Ну, такси ҫырса хӑварнӑ кашни сӑмахпа килӗшме пулать. Ҫапла, тӗрӗсех. Тата ӗнтӗ вот ҫав экологине сыхласа хӑварас енӗпе пур ҫамрӑк организацисем хӑшӗсем ятарлӑ кун уйӑраҫҫӗ, йывӑҫсем тӗслӗхрен лартаҫҫӗ. Каяҫҫӗ те пӗр-пӗр урама, вӗсем хитрелетес тесе ӗнтӗ сывлӑш тасарах пултӑр тесе йывӑҫсем лартаҫҫӗ. Е ҫырма-ҫатра хӗрринче, ҫырма-ҫатра вӑл мӗнле ишӗлсе пырать ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫапла вӗт-ха ҫак ӗҫех пулса ан пытӑр тесе йывӑҫсем ятарлӑ лартаҫҫӗ. Вот шкулта вӗреннӗ чухне те хамӑра питӗ лайӑх астӑватӑп. Ҫакӑн пек ӗнтӗ нумай-нумай йывӑҫ тӗпӗсем илсе килетчӗҫ те эпир ӗнтӗ кайса лартаттӑмӑрччӗ. Вӑл ятарлӑ ҫакӑн пек ӗнтӗ ӗҫ пулнӑ, хӑшне тумалла. Кашни ҫулах тенӗ пекех пурнӑҫланӑ. Питӗ лайӑх астӑватӑп, шӑпах та вот ҫу уйӑхӗнче лартаттӑмӑрччӗ пулмалла. Вот ҫакӑнта каласа хӑвармалла, ман шутпа, ир пулсан кӑларӑма куракансен хушшинче ҫакӑн пек вӑрҫса хӑвармалла-ши, мӗн тесе каласа хӑвармалла-ши? Ир ан вӑрҫ-ха. Ҫук, ҫук. Ир пулсан кӑларӑма пӑхакансем хушшинче ҫакӑн пек начар ҫынсем ҫук, ҫӳп-ҫап тустарса ҫӳрекенсем, ҫӳп-ҫап пӑрахса ҫӳрекенсем, ир пулсан кӑларӑма пӑхакан ҫынсем вӗсем питӗ тирпейлӗ ҫынсем. Анчах та ҫакӑнта каласа хӑвармалла, сире те юлташсем, эсир хӑвӑр кӑна мар тата ыттисене те ҫакӑн пек тирпейлӗ пулма вӗрентӗр тархасшӑн, тархасшӑн каласа тӑрӑр, аса илтерсе тӑрӑр вӗсене яланах ҫӳп-ҫапа хӑвӑр хыҫҫӑн пуҫтарса хӑвармалла, илсе каймалла тесе. Акӑ, сӑмах май, эп вӑрман ҫумӗнче пурӑнатӑп, ҫавӑнпа та эпир яланах уҫӑлса ҫӳретпӗр вӑрманта. Акӑ пӗр кун уҫӑлма тухрӑмӑр, ҫӳретпӗр, пӑхатпӑр унта ачасем чупса ҫӳреҫҫӗ, ҫын нумай, аслисем те, пӗчӗккисем те, ну, темле уяв паллӑ тӑваҫҫӗ. Тепӗр кун ҫавӑнта уҫӑлса ҫӳренӗ чухне куратпӑр, Ҫыннисем ҫук, ҫӳп-ҫапӗ пур. Ҫыннисем ҫук, ҫӳп-ҫап, ҫӳп-ҫапне мишуксем хуш, ҫине чиксе хунӑ, пуҫтарса хунӑ, анчах та хӑйсем хыҫҫӑн илсе кайма манса кайнӑ. Тепӗр виҫҫӗмӗш кунне утса ҫӳретпӗр ҫавӑнта уҫӑлса ҫӳретпӗр, йытӑсем, такамсем тустарса ывӑтса та пӑрахнӑ веҫ. Ҫавӑнпа та маттур-ха эсир пуҫтарса хӑварнӑ ҫӳп-ҫапне, анчах та хӑвӑр хыҫҫӑн илсе каймалла ӑна, вӑрҫса, вӑрҫса хӑварас-ха кӑштах. Пире курмаҫҫӗ пуль ӗнтӗ вӗсем ҫав ҫынсем, анчах та кам пӗлет, тем кураҫҫӗ те, тем вӗсене паллаканнисем кураҫҫӗ пире, ҫавӑнпа та юлташсем тирпейлӗ пулӑр. Дима халь ай-яй-яй тесе юнаса хӑварчӗ-ха, анчах та пӗремӗкне те ҫитермелле пулӗ пире хисеплӗ телекуравҫӑсене. Илемлӗ юрӑ пӑхатпӑр та, вӑл пӗремӗк вырӑнне пултӑр ӗнтӗ ҫапла вӗт-ха. Унтан вара хӑнапа сире паллаштаратпӑр, пирӗнпех пулар. Хоп, хоп, яравар, вӑйлӑрах, хоп. Тавах сана, тӑванӑм, пире йыхравланӑшӑн. Тавах сана, тӑванӑм, чуна уҫса янӑшӑн. Килтӗмӗр, килтӗмӗр, тӑван патне килтӗмӗр. Килтӗмӗр, килтӗмӗр, тӑван патне килтӗмӗр. Юрӑ-ташӑ ташлама, тӑвансемпе савӑнма. Юрӑ-ташӑ ташлама, чунран калаҫса ларма. Мухтав сана ҫак киле ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн, Мухтав сана ҫак киле пире хисеп тунӑшӑн. Килтӗмӗр, килтӗмӗр, тӑван патне килтӗмӗр, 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 тӑван патне килтӗмӗр. Юрӑ-ташӑ ташлама, тӑвансемпе савӑнма, Юрӑ-ташӑ ташлама, чунран калаҫса ларма. таятӑп тӑвансем пӗрле пуҫтарӑннӑшӑн, пуҫ таятӑп тӑвансем ӗмӗр пӗрле пулнӑшӑн. Килтӗмӗр, килтӗмӗр, тӑван патне килтӗмӗр, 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 тӑван патне килтӗмӗр. Юрӑ-ташӑ ташлама, тӑвансемпе савӑнма, юрӑ-ташӑ ташлама, чунран калаҫса ларма. Тавах сана ял-йышӑм хисеплесе чӗннӗшӗн, Тавах сана ял-йышӑм чуна уҫса янӑшӑн. Килтӗмӗр, килтӗмӗр, ял-йыш патне килтӗмӗр, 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 ял-йыш патне килтӗмӗр. Юрӑ-ташӑ ташлама, ял-йышсемпе савӑнма, Юрӑ-ташӑ ташлама, саркаланса савӑнма. Вӑйлӑрах! Юрӑ-ташӑ ташлама, тӑвансемпе савӑнма, юрӑ-ташӑ ташлама, саркаланса савӑнма. Ырӑ ир пултӑр тепӗр хут сире пурне те, хаклӑ куракансем. Ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Эпир сирӗнпе пӗрле ҫавӑн пекех Дмитрий Верьялов тата Екатерина Ракчеева. Ҫӗнӗ ҫырнине пирӗнпе пуҫлатӑр пулӗ тесе шутлатпӑр. Паян вара эпир питӗ актуаллӑ тема хускататпӑр. Мӗншӗн тесессӗн экологсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Анчах та экологи пирки пирӗн ҫак кун ҫеҫ мар кулленех шухӑшламалла. Мӗнле ҫулсем иртнӗҫемӗн Чӑваш Енре экологи ылмашӑнса пырать-ши? Тата Димӑна кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайӗнче питӗ кӑсӑклантарнӑ ыйту пур. Туссем, тӑвансем, мӗнлерех эсир ҫӳп-ҫапа уйӑрса пӑрахма пултаратӑр, чӑтӑмлӑх сирӗн мӗнле ҫитет, терӗ вӑл ӗнтӗ. Тата ҫак ҫӳп-ҫаппа мӗн тӑваҫҫӗ-ши? Ҫак ыйтӑва эпир пӗтӗмпех-пӗтӗмпех уҫӑмлатӑпӑр кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче мӗншӗн тесессӗн пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ, географи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, доцент, чылай ҫул патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хунӑ, шӑпах та ӗнтӗ ҫак экологи, ҫут ҫанталӑк ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе вӑл министр та пулнӑ. Ҫапла. Федор Александрович Карягин пирӗн патра хӑнара. Федор Александрович, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир. Мӗнлерех сирӗн кӑмӑлсем? Чӑн малтанах сире уяв ячӗпе саламлатпӑр. Паян уяв. Манӑн кӑмӑлӑм ҫав пек уявла. Уяв кунне вӑл кӑмӑлсем хавас. Ҫапла вӗт-ха. Хавас. Ҫапах та ӗнтӗ хӑвӑрах эсӗр маларах каларӑр, проблемисем ӳссех пыраҫҫӗ. Уявне те уявлатпӑр, анчах та проблемисем ӳссе пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесен ҫын вӑл ытларах комфортпа пурӑнасшӑн, а вӑл комфорт вара ытларах ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗсене усӑ курнипе, ытларах ҫут ҫанталӑка варланипе пулса пырать. Эх, шел пулин те. Ним те тӑваймастӑн. Ҫапла. Ҫавӑнпа та кӗрешмелли, ҫак экологи тасалӑхӗшӗн кӗрешмелли мелсем тата та ҫулсерен шыраса та тупӑнса та тупӑнса та пыраҫҫӗ пулӗ. Йывӑрлӑхӗсем те ӳссе пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ меслечӗсем те ҫак енӗпе кӗрешмеллисем те тупӑнаҫҫӗ. Вот Федор Александрович, паллах, экологи пирки калаҫнӑ вӑхӑтра чи пӗрремӗш шухӑш пуҫра, чи пӗрремӗш шухӑш тухать Ҫак ҫӳп-ҫап пирки ӗнтӗ. Анчах та экологи вӑхӑтра ҫӳп-ҫап кӑна мар, тха унта тата питӗ нумай ыйтусем. Пирӗн республикӑра мӗнле ҫакӑн пек ҫивӗч ыйтусем пур экологи енчен? Паллах ӗнтӗ, экологи вӑл, вӑл наука. Но эпир ытларах калаҫатпӑр ҫутҫанталӑк енӗпе. Вӑл мӗнпе тытӑнса тӑрать, вот ҫав енӗпе. Вӑл, а вӑл ҫутҫанталӑк вӗт-ха, вӑл атмосфера та, гидросфера та, Эдосфера тепӗр тӑпра та, ҫӗр, ӳсентӑранӗ, чӗрчунӗ. Халӑх сывлӑхӗ. Вот ҫаксене, ҫак ыйтусемпе пӗтӗмпе ӗнтӗ экологинче заниматься тӑваҫҫӗ, кам эколог, ҫак ыйтусем вӗсен ӗҫӗ. Ҫавӑн пекрех проблемисем ӳсеҫҫӗ терӗмӗр. Чӑнах та ӗнтӗ ҫапла вӑл сывлӑш тасалӑхӗ унччен вӑл проблема проблемине тӑваканнисем заводсем, фабрикӑсемччӗ. Вӗсем халь ӗҫлесех каймаҫҫӗ. Тӗнчипе те ҫапларах, мӗншӗн тесен ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ тасатмалли оборудованисем ӗҫе кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вара чи варлаканни атмосферӑна вӑл автотранспорт. Вӑл ӳссех пырать, хулара та хамӑр та туятпӑр. Уйрӑммӑнах пирӗн ӑҫта машина ытларах чупать, ҫав урамсенче сывлама та урӑхларах, йывӑртарах. Теприн те вӑл шыв. А эпир шӑпах та куратпӑр ӗнтӗ симӗсленни. Шыв, шӑпах, шӑпах ҫапла. Ку кунта эпир ҫак симӗсленнӗ шыва шыври ӳсентӑрансене пуҫтартӑмӑр, типӗтетпӗр, хальхи вӑхӑтра тӗпчетпӗр. Вӑл мӗнле вӑл япала. Уйрӑммӑнах вот сине-зеленый водоросль теҫ чӑвашла, чӑвашла ӗнтӗ вӑл симӗс кӑвак мӗн шыв курӑкӗ темелле пуль ӗнтӗ. Вот вӑл ҫав тери сиенлӗ, сывлӑхшӑн сиенлӗ вӑл нумай пулни. Тепӗр чухне шыва кӗме май ҫук. Теплоходсем, пароходсем, пароход мар ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра теплоходсем ытларах. Вӗсем вӗсене чӑрмав кӳреҫҫӗ. Унта нумай ҫавӑн пек йывӑр енӗсем. Ну, унтан тасатмалла. Мӗнле тасатмалла? Чи малтан ӗнтӗ вӑл каяшсене сиен кӳрекен элементсене ӗнтӗ вӑл пӗрремӗшӗ фосфор, азот, вӗсем сахалтарах кайччӑр Атӑла, ытти юхан шывсене. Тепри ӗнтӗ вӑл тепринчен ӗнтӗ тата пирӗн Атӑл ҫинче ГЭСсем вӗт-ха шывӗ сахалтарах юхать. Хотя Шадриков Атӑл шывӗ васкаса юхать тет. Шел пулин те, шел пулин те апла Юрра кӑна вӑл ҫавӑн пек. Юрра ӗлӗк ҫапларах пулнӑ. Ҫапларах пулнӑ. Вот ҫавӑнпа шыв пахалӑхӗ Ну, халь эсир каланӑ проблема ӗнтӗ, виҫҫӗмӗш проблема или пӗрремӗш вӑл проблема. Вӑл ӗнтӗ ҫак ҫӳп-ҫаппа варласси, каяшсемпе варласси. Вӑл проблеми пысӑк, унтанпа заниматься тӑваҫҫӗ ӗнтӗ экологсем. Предприятисенче те муниципаллӑ, халь муниципаллӑ округсем теҫ, вӗсенче те заниматься тӑваҫҫӗ, анчах та ҫителӗксӗр. Ҫителӗксӗр. Паллах, эсир вот питӗ Вӑл ӗмӗт, ӗмӗт, паллах, вӑл уйрӑм пухса, кайран ӑна ӗҫе кӗртесси, утилизаци теҫҫӗ вырӑсла, ӗҫе кӗртесси, ҫӗнӗрен тавӑрасси. Тепӗр хут усӑ курасси. Тепӗр хут усӑ курасси, тӗрӗсрех. Вот вӑл вӑхӑтӗнче республикӑра урӑхларах ӗҫсем те пулса пыратчӗҫ. Сӑмахран, халь кам шутлама пултарать, апат каяшӗсене пуҫтарса унпа усӑ курасси пирки. Никам та пуҫтараймасть хальхи вӑхӑтра. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче тата тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пуҫтараттӑмӑр, фермӑсем тытса тӑраттӑмӑр ҫак енӗпе. Ферми, ҫак фермӑсенчен аш-какайне, вӑл сысна какайӗ-ха ӗнтӗ, илессишӗн ресторансем кӗрешетчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсен пахалӑхӗ пысӑкчӗ. Вот ҫавӑн пек пулнӑ. Вӑл Шупашкар каяшсене ӗнтӗ апат каяшӗсене Катраҫра ферма пурччӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар ӑсататчӗ Атлашево совхозне. Ҫавӑн пек пулса. Тата кӗленче, кӗленче ванчӑк ӗнтӗ. Бутылка. Ун чухне кӗленче те нумай пулнӑ. Сӑри те кӗленчепе, сӗчӗ те кӗленчепе. Тата унта нумай ӗнтӗ. Ванчӑкӗ те нумай. Уйрӑм пуҫтарса вӗсемпе пирӗн Чувашская керамика текен заводра эпир кунта ҫакӑн пек плиткӑсене тӑватчӗҫ. Ну, ӗнтӗ хут пуҫтарнӑ ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра питех пурӑнса каймасть хут пуҫтарасси те. Хут пуҫтарнӑ хутпа ӗнтӗ ҫак макулатурӑпа пирӗн Улатӑрти хут фабрики мӗн шпалер обои кӑларатчӗ. Тепӗр хут усӑ курнӑ. Тепӗр хут усӑ курнӑ. Вӑл енӗпе тата ытти япаласене те ҫавӑн пек япаласем пуҫтарса вот ун патне ҫӗнӗрен тавӑрасчӗ вот ҫавсене. Хӑтланса пӑхрӑмӑр-ха 2000 пуҫламӑшӗнче те уйрӑм контейнерсем лартса та ҫавах та ӗҫӗ каймарӗ-ха. Наверное, ҫитмест пуль мӗн. Яблоков, Павел Яблоков, Павел эколог Яблоков Алексей Владимирович пирӗн республика тусӗ темелле. Нумай килсе ҫӳретчӗ, эсир астӑватӑр ӗнтӗ, хӑвӑрта унпа передачӑсем те тунӑ пуль. Вот вӑл ун шучӗпе мӗн ҫитмест? Вӑл экологическое невежество тетчӗ. Ҫынсен ҫавӑн пек туйӑмӗ ҫут ҫанталӑка экологи енӗпе. Вообще-то ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе тирпейлӗ усӑ курса, унтан вӗсене ҫӗнӗрен тепӗр хут усӑ курасси терӗр. Ҫавӑн пек сознание, отношение, кӑмӑл ҫыннӑн вот ҫав ҫитмест, тетчӗ вӑл. Мӗнлерех ӳстермелле-ши ҫакӑн пек ҫынсем хушшинче экологи пирки шутласси пирки ҫак экологическая грамотность тесе калаҫҫӗ ҫапла мӗнлерех ӳстермелле мӗн тумалла-ши ҫавна ӳстерес Мӗн тумалла-ши? Вӑл, конечно, пысӑк ыйту. Вӑл ӗҫне паллах, пӗрре те ҫак енӗпе влаҫсем ӗҫлемест тесе каламалла мар. Влаҫсем анчах мар, обществӑлла организацисем. Патшалӑхран кӑна килмест. Патшалӑхран кӑна килмест. Вот, сӑмахран, эпир хамӑр студентсемпе Атӑл йышшинче нумай вот вӑрман ҫуннӑ вырӑнта вӑрман лартрӑмӑр. Вӗсем хутшӑна, ҫав ӗҫе хутшӑнакансем вӗсем паллах пӑрахмаҫҫӗ. Нимле хут таткине те, нимле каяша та пӑрахмаҫҫӗ паллах. Вӑл ҫынсем тата пирӗн студентсем анчах мар, ытти ҫак енӗпе кам ҫутҫанталӑк, ҫутҫанталӑк ҫавӑн пек йывӑрлӑхне туякан ҫын, вӑл унта тоже хутшӑнать. Нумай ҫавӑн пек ӗҫсем. Веҫ хамӑртан килет, Хамӑр тӗп-тӗрӗс. Сӑмах май каласан, Федор Александрович вӑл хӑй те экологишӗн питӗ тӑрӑшакан ҫын. Уйрӑмах ӗнтӗ вот пирӗн Шупашкар экологийӗ, ҫут ҫанталӑкӗ, Шупашкарта пурӑнакансем сире тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах та Федор Александрович вӑл чылай урамсене симӗслетекенӗ. Урамсенче, хӑш урамсенче эсир йывӑҫсем лартнӑ-ха? Ну, паллах ӗнтӗ, ман ӗҫе ҫавӑ пулнӑ пӗр енчен. Но ҫак ӗҫе тытӑниччен те тытӑннӑ. Ҫак ӗҫе кӳлӗниччен те ҫак енӗпе ӗҫленӗ ӗнтӗ. Ну, ҫак ӗҫе кӳлӗнсен эпӗ пӗрре хулара экологи комитечӗн пӗрремӗш председателӗ пултӑм. Ҫав вӑхӑтра каламалла тракторостроительсен урамӗнче проспектра мӗнле йывӑҫ лартнӑ, пурте вӗсем ман алӑ витӗр тухнӑ. Е лартнӑ чухне, е кӑларнӑ чухне, е ну ун чухне те халӑхӗ массӑллӑ тухатчӗ. Вӑл астӑватӑп, вунулттӑмӗш октябрьте тӑхӑрӑннӑмӗш ҫулта, пинте тӑхӑрӑннӑмӗш ҫулта ҫав тери вӑйлӑ субботник ирттертӗмӗр. Темиҫе пин ҫын тухрӗ. Ну, предприятисемпе пулӑшрӗҫ, сӑмахран, трактор заводӗнче Долгушин вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗ пире ун чухне. Вӑл ҫурзаводне кӑларнӑ пуль ҫав вӑхӑтра ӗҫлеме. Паллах, вӗсемпе тухнӑ ҫынсемпе йӗркелемелле, ӗҫлемелле. Ну, Зеленстрой предприяти работникӗсем, паллах, вӗсем кӑтартса пачӗҫ, мӗнле лартмалла, хӑш еннелле, мӗн тарӑнӑш чавмалла, мӗн тарӑнӑш хӑвармалла тымарӗсене вӗсем кӑтартса пычӗҫ. Хусанкай урамӗ ҫав кунах. Ленис, это, это Ленинского комсомола. Это проспект Горького тепӗр. Ҫав, ҫав кун лартнӑ йывӑҫсем вӗсем. Шӑпах. Ну, унсӑр пуҫне ытти ҫулсенче те ирттернӗ. Паянхи кунта лартатӑр, ҫапла вӗт-ха. Чӑваш патшалӑх университечӗ умӗнче эсир студентсемпе лартнӑ йывӑҫсем кашласах тӑраҫҫӗ. Каштансем Ӳссе каштансем те пур, ҫапла тӗрӗсех калатӑр. Тата ӗнтӗ вот мӗнлерех ылмашӑнса пырать-ши ҫулсем иртнӗҫемӗн пирӗн Чӑваш Республикин экологийӗ ҫак ыйту ҫине эсир татса пама, хурав тупма пултаратӑр тесе шутлатӑп. Тата сирӗн кӗнекесем пирки те сӑмах пуҫарса килет. Шӑпах та ҫавсем пирки ҫырнӑ пулӗ-ха ӗнтӗ эсир. Сирӗн чи пӗлтерӗшлӗ. Вот халь Димӑпа пӗр тӑрӑшса Федор Александрович пӗлетӗр, мӗн чул кӗнеке илсе килтӗмӗр халь. Ҫӗр ҫывӑрмарӑмӑр, библиотекӑра шырарӑмӑр. Ҫапла, акӑ ҫак кӗнекене кӑтартас килет манӑн телекуравҫӑсене. Роль хозяйственной деятельности в изменении природной среды Чувашской Республики тет. Ку икӗ кӗнеке ҫапла ведь, Федор Александрович, ак. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ кӑсӑклантаран кӗнеке вӑл «Современные гидроклиматические изменения в Чувашии». Ҫавӑн пекех ӗнтӗ икӗ кӗнеке. Вот изменения, ылмашӑнусем апла пулсассӑн. Кунта вӑн графиксем те пур. Ҫак графиксене мӗнле туни пирки, мӗн пӑхма пулни пирки ҫакӑнта каласа кӑтартӑр-ха пире. Наверное, ман пекрех ватӑрах ҫынсем хӑйсемех кураҫҫӗ пуль ҫут ҫанталӑк мӗнле улшӑнса пыни, климат, температура, ҫумӑрсем ҫӑвасси, юр ҫӑвасси, мӗн чухлӗ ҫӑвать вӑл юрӗ. Ҫавсене сӑнаҫҫӗ те ӗлӗк ҫаплаччӗ теҫ. Сӑмахран, ӗлӗк пулнӑ ман пек ҫынсем калаҫҫӗ, хальхи сивӗсем мӗн вӑл тесе. Халь юр ҫуни нумай ҫунӑ. Ӗлӗк ҫуртсем курӑнмалла мар, юр хӗвсе кайнине каласа параҫҫӗ. Хам та курнӑ ӗнтӗ, паллах, ман ҫулхисем курнӑ. Ҫаксем мана тахҫанах интереслентернӗ. Студент чухне эпӗ Горькинче естественно-географический факультет пединститутра вӗреннӗ, ӑна пӗтернӗ. Манӑн юратнӑ преподавателӗн тӗп кӗнеки ӗнтӗ, тоже монографи ӗнтӗ, тӗп кӗнеки «Роль хозяйственной деятельности в изменении ландшафтов Горьковской области». Вӑл пире студентсене те парнелерӗ. Вӑл кӗнеке ман халь те пур-ха. Манӑн ҫак енӗпе Чӑваш Чӑваш Республикине, хотя хамӑр Чӑваш Ене тӗпчесе ҫакӑн пек монографи тӑвас терӗм. Вот ман вӑл пулчӗ те ҫакӑн пек япала. Кунта ӗнтӗ пур енӗпе те мӗнле ҫутҫанталӑк улшӑннӑ. Климат анчах мар, шыв-шурсем мӗнле улшӑннӑ, мӗнле ҫын улӑштарнӑ вӗсене. Тӗрӗс туни, тӗрӗс мар-и, тӑпра пахалӑхӗ мӗнле улшӑннӑ. Унтан ӳсентӑранӗсен, вӑрманӗсем, унта халь ытларахи, сахалтарахи сӑмахран ҫулҫӑллӑ вӑрмансем е наоборот хырпа чӑрӑшсем мӗнлерех вӗсен площадь улшӑннӑ, мӗнле чӗрчунсем пулнӑ унччен, халь мӗнлисем. Вот ҫак тата ҫын ҫак улшӑнусене мӗнле пӳлӗм пулӑм хунӑ тӗпчес килсе кайрӗ, вара пулчӗҫ те ҫаксем. Ну, а ку уйрӑммӑнах ӗнтӗ климат енӗпе. Климат енӗпе пӗлетӗр ӗнтӗ. Сӑмахран, утмӑлмӗш пӗлтӗр иртнӗ ӗмӗрӗн варринче сӑмах это вӑтам температура республикӑра иккӗ те виҫҫӗ пулнӑ. А хальхи вӑхӑтра тӑваттӑ та иккӗ. Вот мӗн чухлӗ Мӗне ӳснӗ пула температура. ылмашӑнать вӑл? Ӳссе Ну, паллах ӗнтӗ, глобальное изменение климата теҫ вӑл тӗрӗсех. Мӗншӗн тесен ҫӗр ҫинче климачӗ вӑл яланах улшӑннӑ, улшӑннӑ те, вӑл халь те улшӑнать. Ҫӗр ҫинче пулнӑ вӑхӑтсем мӗншӗн тесен, так, сӑмахран, хальхи вӑхӑтра пӗлетӗр Шпицберген, Франц Иосифа, вӗсем полюс умӗнче. Вӗсенче вӗт мӗнле ҫӗркӑмрӑк запасӗсем пысӑк. Значит, унта вӑл вӑхӑтра хӑҫан та пулсан ӑшӑ пулнӑ и вӑйлӑ-вӑйлӑ пысӑк вӑрмансем, пысӑк йывӑҫсем ҫӗршер, ҫӗраллӑшар метр ҫӳллӗш йывӑҫ евӗрлӗ япаласем ӳснӗ, вӗсем ӳксе ҫӗр кӑмрӑкӗ пулнӑ. Пулнӑ вӑхӑтсем сивӗ вӑхӑтсем те. Вӑл вӑхӑтра нимӗн те пулман, нимле ҫавӑн пек ҫӗр айӗнчи ҫавӑн пек хаклӑ япаласем пулман, нимӗн те ҫавӑн пек вӑхӑтсем пулнӑ. Халь те улшӑнса пырать. Температура пирки каларӑм ӗнтӗ. Юрӑ сӑмахран хӗлле ытларах ҫӑвать, анчах та эсӗ ӑна ҫуркунне курмастӑр та. Ӑҫта кайса кӗрет? Ҫӗлелле е ҫӗр айне сӑрхӑнать. Ҫавӑн пек Апла пулсан ӗнтӗ ҫак ҫанталӑка ҫын ҫак ӗҫ-хӗлӗ нумаях витӗм те кӳмест тесе калама пулать-и? Климат хӑйпе хӑй ҫавӑн пек чӑнах Хӑй те ҫапла, хӑй те ҫапла. Вӑл тӗнче, тӗнче мар, геологический историнче ӗнтӗ пулса иртнӗ пулӑмсем, циклсем. 300 пинлисем те пур, 150 пинлисем те, 30 пинлӗ ҫултан таврӑнаканнисем те чи пӗчӗкки вӑл. Ледниковый период текеннисем. Ледниковый периодсем ӗнтӗ. Вӗсем тӑваттӑ пулнӑ юлашки миллион ҫул хушшинче кӑна. Хальхи чи кӗске вӑхӑт вӑл кашни 11 12 ҫултан. Вӑл килет чи малтан, конечно, хӗвел хӗвел мӗнле ӑшӑтнинчен. Ну, ҫӗр ҫын это кунта ҫын мӗн вӑй хуни ҫук темелле мар. Мӗншӗн тесен ак ҫак автомобильсем терӗ мӗн чухлӗ это парниковый газ кӑлараҫ, вӑл паллах ҫак витӗм кӳрет. Планета ӑшӑнассине витӗм кӳрет. Ҫавӑн пек. Ну, кунта куратпӑр ӗнтӗ эсир тӗрлӗ ҫулхи кӑтартусене илнӗ, ҫапла вӗт-ха. Ҫӗр ҫул хушши мӗнле? Ҫӗр ҫул. Эсир ку кӑтартусене ӑҫтан илнӗ? Эсир хӑвӑрта вӗт-ха ӗҫленӗ. Ҫапла. Это, паллах, мана татах тӳр килчӗ. Ҫак енӗпе ӗнтӗ климат енӗпе тӗплӗрех ӗҫлеме эпӗ виҫ-тӑват ҫул хушши хамӑр республикӑн гидрометцентрӗн руководителӗ пулса ӗҫлерӗм. Пӗтӗм тусанпа витӗннӗ пӗтӗм дневниксене ҫӗклесе температурипе те. Унта вӑтам температура ҫулталӑк, январьти температура, это ҫӗр ҫул хушшинче мӗнле улшӑнса пынӑ, ҫумӑрӗ мӗнле ҫунӑ, сывлӑш нӳрӗкӗ мӗнле пулнӑ. Ҫавсене веҫех дневник тунӑ ӗнтӗ. Ӑна кайран компьютер туса парать, вӑл графикне ӳкерме вӗренсе ҫитрӗм. Вот ҫавӑнпа ҫакӑн пек графиксем ӗнтӗ вӗсем пулса пычӗҫ нумай. Федор Александрович, тата ыйту пур. Эсир тӗнчене те нумай курса ҫӳренӗ, пирӗн ҫӗршывра та мӗн пур регионсенче те пулса курнӑ пулӗ, тӗнче кашни кӗтессинче пулса курнӑ. Пирӗн Чӑваш Республикинче чӑваш ҫыннисем экологи енӗпе ҫакӑн пек ҫут ҫанталӑка упрасси енӗпе ытти регионсемпе, ытти халӑхсемпе танлаштарсассӑн мӗн калама пултаратӑр? Лайӑхрах-и, начартарах-и? Хамӑрӑн чӑваш ҫӗршывӗ пирки каласан, пирӗн несӗлсем темелле вӗт-ха, пирӗн предоксем питӗ лайӑх вырӑн шыраса тупнӑ. Это хӗлӗ те пулать, ҫуркунне те килет, ҫӑвӗ те, кӗркунне те килет, пур енӗпе те лайӑх. Пирӗн, ну, качество пирки мӗнле темелле-ха ҫут ҫанталӑкӑн? Пахалӑхӗ, пахалӑхӗ, пахалӑхӗ пирки тесен, паллах, пирӗн хамӑрӑн тӗслӗхсем те пур лайӑх енӗсем. Ытти регионсенчен илмелли, илмелли, илмелли те нумай. Сӑмахран, хальхи вӑхӑтра пирӗн республика кӗртнӗ Раҫҫей правительстви 18 регионсем хушшине хӑшӗсен панче карбоновый полигон текен япаласене тӑваҫҫӗ. Карбоновый полигон мӗн тума тӑваҫҫӗ-ха? Запад пире хирӗҫ Украинӑра анчах мар, санкцисемпе анчах мар кӗрешет, политика енӗпе анчах мар, экологи енӗпе те Запад пире килӗшет, кӗрешет, хирӗҫ кӗрешет. Пиртен пысӑк налогсем илесшӗн, как будто эпир пирӗн ҫӗршыв это атмосферӑна ытларах углекислый газ кӑларать, чем пирӗн вӑрмансем, уйсем, это вӗсем как будто углекислый газа хӑйсем ҫине илеҫ. Пире ҫавӑн пек пысӑк налогсем тӑратасшӑн. А эпир доказать тӑвасшӑн ун пек мар тесе. Ҫак, ҫак ответственный япала, япалана Российӑра это Фальков ертсе пыракан Министерство высшего образования ун ҫине это ответственность хунӑ. А пирӗн республикӑра, пирӗн университета, пирӗн ректор Андрей Юрьевич Александров тата Евгений Николаевич Кадышев ҫак ыйтупа пире ертсе пыраҫ. Эпир доказать тумалла Запад тӗрӗс мар калать, эпир Пирӗн тӗрӗс мар кӑна мар, эпир кӑтартасшӑн тата мӗнле майпа. Сӑмахран, пирӗн вӑрмансем пирки калаҫмарӑмӑр. Вӑрмансем вӗт-ха унта ҫав тери нумай валежник. Сухостой те пӗр тип йывӑҫсем, ҫӗрекен йывӑҫсем, вӗсем углекислый газ кӑлараҫҫӗ. Эпир ҫав енӗпе те пуҫтарса вӗсене ҫӗр айне чикесшӗн, ҫунтарасшӑн, ҫӗр айӗнче ҫунтарасшӑн, вара йывӑҫ кӑмрӑкӗ тӑвасшӑн унтан. Тата тепӗр сӗнӳ пирӗн. Вӑл ытларах сидераци енӗпе ял хуҫалӑхӗнче. Сӑмахран, симӗсле сухаласа пӑрахсан вӑл удобрени пулать. Симӗс ӳсентӑран вӑл атмосферӑран илет углекислый газ, хӑйпе пӗрле ҫӗр айне килет, упранать, гумус тӑвать. Вот ҫавӑн пек япаласене кӑтартса, эпир анӑҫа кӑтартасшӑн пирӗн эпир наоборот, эпир сутма пултаратпӑр ҫав углекислый газа. Федор Александрович, ӗҫ питӗ нумай малалла ҫапла. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫу сунас килет сире, сирӗн ӗҫтешсене пурне те, мӗнпур экологи бе ӗҫлекен ҫынсене, пирӗн республикӑри ҫынсене пурне те пысӑк ӑнӑҫу, сывлӑх сунас килет. Эсир питӗ кирлӗ ӗҫ тӑватӑр. Федор Александрович, пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пынӑ вӑхӑтра эсир пире куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр-ши, мӗн калӑттӑр-ши? Паянхи кун пӗтӗм тӗнчери ҫутҫанталӑка сыхламалли кун, ӑна это ООНӑн Генеральной Ассамблеи это пинте тӑхӑрҫӗр ҫитмелли кӗмӗш ҫулта вун пиллӗкмӗш декабрьте ҫак куна паллӑ тунӑ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл 2007 ҫултанпа 21 июльтен пуҫласа экологсен кунӗ. Эпӗ пурне те ҫак уяв енӗпе саламласшӑн, а экологсене тата кам ҫутҫанталӑк ҫутҫанталӑка сыхлас, ӑна упрас, ӑна лайӑхлатас тесе ӗҫлекенсене кам. урамра ҫӳп-ҫап пуҫтарать, кам йывӑҫ лартать, кам ӑна пӑхса ӳстерет, кам чечексем лартса пире савӑнтарать, ҫавсене пурне те сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунасшӑн. Сире те ҫавнах сунатпӑр паллах, малашне те ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсемпе палӑрса тӑрӑр. Пирӗн экологи сирӗн пек экологсем пур чухне ҫут ҫанталӑк вӑл чӑнах та сывӑ пулӗ, эпир вара чӑнах та лайӑх алӑра тесе калама пултаратпӑр. Тавах. Тавах. Тата пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра паян питӗ нумай ҫырусем ҫырса ячӗҫ. Акӑ Татидарская тата ҫырса хӑварнӑ ялсенче каяшсене уйрӑм пухмалли паянхи куна ҫук-ха. Пӗтӗмпех пӗр контейнера пулать тет. Хӑш-пӗр ӑнланман ҫынсем контейнерсене ӳсен-тӑран ҫӳп-ҫапне тултарма ӗлкӗреҫҫӗ. Туратсемпе, ҫулҫӑсемпе, ҫум курӑксемпе вӗсенчен унта вӗренӳ тума май пурне ӑнланаҫҫӗ, анчах та тытса тӑма ӳркенеҫҫӗ, тӳрех кӑларса ывӑтаҫҫӗ. Вот ан ӳркенӗр, юлташсем, кун пирки паян акӑ эпир калаҫрӑмӑр Федор Александровичпа. Кун кӑна та усӑ курма пулать. Ну, Чӑваш драма театрне ман шутпа Паллах, Татидарская Камая маллине паллӑ. Эсир билет ҫӗнсе илме пултартӑр, ҫавӑнпа та тархасшӑн килсе илме пултаратӑр. Ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр Дмитрий Верьялов тата Екатерина Ракчеева. Чипер те тӗл пуличчен хӑвӑра упрӑр.